Hello guys, jotono dibor kaham, tak dibor ba satung purang tungmani mar nokha kwchwng. Hwnkhe chwng kaisa reception o thana bagwi ko ri rok kari tongo, tabuk ani rignai kanwi thannaimani satung tungmani, satung tungmani somlobiya gari o aswk lama journey kolokma tangwi der ghonta nango chwng thanani khe ang susno kanwi thangsinai khe je je nangmani kari nakha simple ani. Khe omo khe bwsani, bwsa bo kurti kanwi thanai eko, khe boni churi, khe boni mala, khe bwsani paikhe eko Rahul ni pant bai suit bai kamchwlwi, suit bai genji. Hwnkhe bwsa tuition school paisa chwng thanai diborni 2ta rogo nokhonai, kaisa da late no saimanya to 2ta o hinwi tonglaio. Khe tabuk ang tabuk tamo hwnkha saichung hwnkhe ba ri rok kari tongkha hwnkhe naina khe sirogo nail polish kakjak hwnkhe ordek mordek hwnkhe teisa khulina gana hinwi tabuk aswk kha hwnkhe kaisa kanwi kha agini kwcham nono. Oi he gwnang buya hwnkhe ba kwtal rok tagri maya hwnkhe tabuk yethek bo naidi kuna kuna rok kajak hwnkhe ah jaga rogo kisa khulina naikha. Khe chwng koi ghonta wngkha. Tei rosa ka sari gari kamani. Tabuk mai takhe jai mani yana lengwi. Ang khe khna ang khe bisa mata. Ai, thok dai nya phide. Thok dai nya phide. Iko lama. Iko, iko, iko. Iko lama. Thok dai nya phide. Omti rok twi. Omti rok twi. Phare, phare, phare. Phare ya. Kon takai daw. Wa ma, mwkhang rok pilolo mung bai suka. Thangna tongma jwng mohon pur soi tong khe jirani ya. Mo ba, ang gate chalok ya, bol khok gesa guri yang yang guri dikhe chak sibla. Siboro boro khe pura koi ghonta gari kakha lama koro ui ne. Ye tabuk. Ni tongo thung, ba thung. Tabuk nokhogwna. Gi han mwkhang rok kun kun kwrwi khe han kun tokhol chakya. Ni swi bo nana phaikha na di. Nana hwnwi. Bong roni swi. Hwnkhe chwng tabuk panda o sopaikha. Hwnkhe panda mane norok saimano jotono, gan bo tongnai, kham bo tongnai, hwnkhe tabuk hwnkhe kham tamya kho, hwnkhe gan rwjak, hwnkhe ba aboni bagwi copyright phainai si hinwi nai ang tamo voice record ma khlai tongkha, hwnkhe gan mang hwnkhe ba. Bui kok sama rok tei khana liya ta norok. Ang kok sama se hwnkhe omo kaisa ani subscriber, ani maloni, chini maloni, aboni kaki no hwnkhe borok Tripura tongya, Mumbai o tongwi bai o jotono. Hwnkhe bo omo khe iko bai koto maloni boni ama no iko malo. Hwnkhe borok bojong simi ang bai malaina muchungjak mani pho. Ani vlog rok naio hai ta. Hai hinwi nai bai kotor malai ri tongo. Iko nini subscriber. Nwng bai bojong simi malainani muchungjakmani hinwi nai malai ri tongo ta. Hwnkhe iko bo malai bai nai borok iko chwngno nwngjaknai rok rwi nai ako nai. Hwnkhe borok boni chamai song bai malai tongo bai kotor song bai ta iko bai kotor chamaijwk bai kotor. Hwnkhe boni malai ri tongo ta. Hwnkhe ba chwng iko yango no hwnkhe. Hwnkhe omo khe tabuk hwnkhe tamo khlai sinai, iko tabuk ko tamo hwnai chamathwi kanjak hwnkhe jamaini buma tabuk o jaga chwng je reception o phaimani jamaini buma borok bo jotono Mumbai o tongwi o, hwnkhe hamjwk bo Mumbai ni no wngsio Tripura ni borok ya, borok jamai hwnkhe to Tripura ni. To borok Mumbai o settle wng baijak, hwnkhe iko gift rok tornani jaga kwrwi hwnkhe rwi pai sinai hinwi nai iko tabuk rwlainani thalai bai to chwng khe thangkha. Hwnkhe ama song bwsarok khe thaya hwnwi hwnkhe ba chwngno rwidi hwnwi hwnkha hwnkhe ba himdi hinwi nai iko ani subscriber bo tabuk chwng tabuk chamaijwk nunglaio. Hwnkhe ba bo bini kok salai tonglai twi iko thalainani iko phaidi phaidi hinwi bo khe ringwi tongo yang Rahul songrokno phaidi. Photo bulai, photo bujaknani rok ek logi phaidi jotono ashirbad phaidi hinwi nai ta. Hwnkhe iko twrwk twrwk chwng tabuk thwng tongo, iko wngkha baisikon. Ang khe to sogwi se tongkha baisikon no, borok tabuk twlangwi tongo ta baisikon no. Hwnkhe tamo tongkha slai yak oro. Hwnkhe iko Rahul, o camera bakuno rima rwkha, chwng to ayang singkhe baba video khlai tongo, yang rogo sab sab achukjak hinwi nai. Bongni relative mangno jotono hwnkhe. Yang malo hwnkhe malai ri tongo ta, boni, tamo hwnai, Boni kwkhwi kwlai borok jamaino. Hwnkhe borok boni bai to somoi malai tong, tamo ani bwkrajwk song hwnwi nairok. Hwnkhe asibad rok ri pai baikha jotono. Bai, bai hinkhe ang no ek logi ri rwkha, tang khe bono rwdi mase nwng no rwdi, ang khum, bo asibad ni khum simi sarsina, nwng gift hinkhe rwsidi hinwi no khe ba. Hwnkhe tabuk khe photo bujak lainani kok khe kalaikha suru. Sai tongkho. Ang to kajoi kais tongkha jamaini gwnai ko. Hwnkhe basikang bo kakha, "Ei, phaibaidi, phaibaidi," hinwi ring tongkho ba chwng khe ready sing tongkha aswk khe bujaknani excited hai ta. Hwnkhe ba phaiya kwchang khe ba naising tong. Chwng emne already bujak paijak borok kwrwi iko onyo kwrwi soni omo hai bujak paijak kaisa. Hwnkhe iko omorok kheno hari kolomjak laimani, jotono kolomjak laimani. Kolma jora panda hwnkhe haino wngo, kolom pilolom wngbai jotono. Iko bujagwi tonglaikho teibo phaidi phaidi hinwi Rahul no bo ringwi tongkha bo bujakna hinwi ma thangkha. Iko bai to, bai sikon iko jamaini buma tepse ang bai bujakya kho hinwi phaidi phaidi hinkhe bai iko teibo bujagwi tonglaikho. Chwng simi no bujak khna, buino no waisa mane je thangmani bujakma se nukya ta photo rok. Chwng simi no kwbang bujak khna. O jaga o iko bai to songo thangkha, bai to bai boni jamai je hwnkhe kung kotor khlainai. Bujak laikha. Ani photo mangsa bujagwi tonglaisio. Chwng no hwnkhe bui haino naharwi tongbaikha ta. Borok mar mang no hwnwi tongkhna. Hwnkhe jaige tabuk to photo rok bujak baikha hwnkhe ba tabuk khe ang khe to nokhorwi phaikha yango tamo khlaina ba aswk kwbangma tai bujak maliya hinwi kolom sukha pura. Tabuk tamjani saka o jaga kunu saisi maliya. Aswk gan rok gwnang hwnkhe ba khana hoya rok thik khe hwnkhe ba. Tamjani hinwi salaikha pogwi thangbaikha tai oro ko. Hwnkhe ba janja jotono janja besto jotono kok salaimani malailaimani. Sob somoi to malaiya hwnkhe ba borok bo oro tongya. Chwngbo hachal ma thang je tongnai rok bai phano malai maya ta omo hai ta. Hwnkhe ba jotono malai laikha, hwnkhe ba jotono phaiba ba takhuk wngwi bo, hwnkhe bo malai rwo, omo hai, omo boni omo hai hinwi nai, hwnkhe ba hwnkhe jotono malai lainai kok salai mwnwi lai tonglai ta. Hwnkhe tabuk hwnkhe tini sapung, chini yang to current tanjak hwnkhe ba tabuk se kisa fan tola ma achuk sio gari o, gari o aro kisa baku songrok hapmani bong yang bo tanjak wngna phaidrop no hinwi sao hwnkhe ba. Current wngkha tamo kwrwi hinwi sa wngkha, borok to hapkhe no kisa yakung yak suinai phailaikha chwng thangmani lerkha hinkhe ba kisa lama onyo jaga twi thangwi problem wngwi thangkha hinkhe ba. Hinkhe ba tamjani salainai chwng mwnwi lainai tonglaio o jaga pogwi thangkha borok bebak. Ang chamajwk bai bo vlog khlaikhe na, guys. Ang chamajwk. O jaga ni abo Tripura tongya ang chamajwk. Mumbai o se tongwi o. Bike on jore malai laikha chwng. Ma, ang malai jamo chumani ma, joto no ang chamajwk subscribe khlaibai do. Ang kan Tripura, ang joto no ani borok. Hai da na, chamai. Ha, joto no soman. Nwng bono support khai, joto no support khainai. Amon ta, joto no no kuchugo kara di. Kuchugo kara di. Ih, mo sagra na. No, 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 ba, khalai ta. Chwng Tripura borok nwngnai chanai hai da na. Ani niji nok tongo. Nwng chamajwk chamai bubar bwswk phari ya. Nini bwkhwtwng rok tongbai to sak saka. Chamajwk no porison khaio. Mogodam khaio, sobai khaio. Tongo na? Bai to bai. video khlai gana. Gan chwrwi tongo. Kok saman phai glak ta. Ih, kote masa bai ko kakha. No nukha. Hi. Like, share, comment. Hwnkhe chwng tabuk mai chai se tonglaikha, dal tai bajar, hwnkhe salad kisa tongo, abaino mai khuikha, abaino topom topom chaima tongkha, tang hwnkhe mai khuijwkha, horbo wngkha, hwnkhe ba oino mui rokbo phai tongo, ayang twrwk twrwk buino rwi tongo, ta bwskango chwng kisa laso achuklaikha bwla, hwnkhe mai chabai norokbai malai sina, hwnkhe mai chabai khe chwng rwna ma rwkha, tang hwnkhe 9:30 baji tongkha, hor wngkha, kwlwibo keng keng tongkha phaina. Tongna muchungjakliya jaga, mane borok kwbangma muktwi rok phaijagwi tongkha, lengjagwi hinkhe, hinkhe ba aboni bagwi nokhorlaikha. Hinkhe tini ni vlog bahai wngjak bai khe sabaidi, chini jamai kanya bo norok bahai wngjak bai khe sabaidi. Hinkhe tini ang mankhe rosojak tang gan subscriber malaikha, bo bo o jaga tongya hinkhe ba Tripura virus tongkha ba, bo bai malai markhe rosakha, bo aro tongtwtwi ang vlog nai hinkhe norok bai kwtal vlog o malai jotono tata bye bye.